tervitused kõikidele ühistusaate vaatajatele. Täna me oleme sellise natuke vihmase ilmaga filmimas hoopiski mitte tavapäraselt stuudios, vaid Ida-Virumaal Purtse tuulepargis, sest et siin on tegemist või nii-öelda lahti rullunud võib-olla Tartu ja Hoiu laenu ühistu kõige ambitsioonikam projekt. Ja ega siin paremat inimestelest rääkida ei olegi kui Andro Roos. Tervist, Andro! Siin me nüüd siis oleme, Ida-Virumaa, viis tuulikut. Et kas võib öelda, et see on võib-olla sinu elu üks kõige suuremaid tegusi? No, kas ta nüüd minu ainult üks suuremaid tegusid on? Ma arvan, et see on kogu Tartu Hoiu laenu ühistu üks suuremaid tegusid, sellepärast, et ega mina kaugeltki üksinda ju seda ei teinud. Et seda tegid Tartu Hoiu laenu ühistu liikmed, no eeskätt need liikmed, kes panid energiahoiusesse vahendeid, panid peaaegu nii palju kokku, kui seda tarvis läks, natuke tuli pangast juurde võtta. Sest alguses me seda kuidagi ei uskunud, et noh, ikkagi siia läks investeeringuid ikkagi suurusjärgus 16-17 miljonit eurot koos intressidega, mis tuli hoiustajatele maksta, ega siis me maksime algusest peale ju intressi. Alguses me ei uskunud seda, et üldse liikmete vahenditega on võimalik suures plaanis see tööle panna. Aga näed, tuli ikkagi kokku siin 5-6 aastaga liikmetelt 1000 Tartu Hoiu laenu ühistu liiget, see on kuskil neljandik. Ja noh, ega siis ülejäänud 3/4 Tartu Hoiu laenu ühistu liikmetest ka, kes energiahoiust otseselt ei paigutanud, eks nemad on ka osalised siin, sellepärast, et kui oleks Tartu Hoiu laenu ühistut olnud üldse juba enne olemas ja siis ütleme ehitamise ajal ka nagu muud tegevust, noh, ega siis ei oleks seda suutnud ehitada, sest eks see vajab suurt sellist raharessurssi, vajab mõistust, kõike asju. Ja noh, ütleme, eks siin projekti juht oli ju Arri Raudvere, et tema ka ikkagi vedas korralikult ees seda projekti ja vedas niimoodi, et sai tööle. Ja ühistu liikmed, veel ka need, kes ei ole hoiustajad, siin ju töötasid siiski ühistu oma liikmed nii tuulikute paigaldamisel, Energy Express näiteks, kes toimetab ka ütleme nüüd edasi siin tuulikute hooldusega, ehitati oma liikmete poolt teed, platsid, hangiti materjalid, sest noh, alguses, kui me saime nagu välistelt pakkujatelt siin eelarved asjad, siis see eelarve oli kordades suurem, mida pakuti. Noh, kõik liini ehitus, siin on ju üle 10 kilometri elektriliin ehitatud, kuni sinna suure alajaamani välja. Teede ehitus, kõvasti tuli maad välja kaevata, mulda siis kruusaga, killustikuga asendada, korralikud teed on tehtud siia, korralikud fundamentid siia alla killustikus tehtud. Ja et kõik see on ka oma liikmete tehtud soodsalt ja see on nagu tõeline ühistegevus selles mõttes. Selline jah, et see peegeldab täielikult sellist ühistegevust, aga pöördes sinna ütleme siis päris algete juurde, et kuidas sellisele mõttele või üldse nagu ideele sai ühistu tulla, et paigutame raha tuulikutesse. Noh, neid ju ideid ja kuhu seda raha paigutada on ju küll ja küll, aga et tuulikud. Kuna tead, ma parandan sind. Ei ole küll ja küll. Sest ma ütlen, Eestis on 2,5 tegevusala, millega tegeleda. Üks on energia tootmine. No see on enamasti nüüd kinni pandud, ega uusi tuulepark eriti ei saa teha. Noh, kui sa just Eesti energia või midagi taolist ei ole. No ja meretuulepargid võib-olla ka mingid suured Hiina ettevõtted tulevad tegema koos Eesti energiaga. Noh, päikesepargid minu arust siin ei ole enam võimsust, et rajada, nii et seda sa ei saa teha. Aga kui saaks teha, energia tootmine. Meie saime selle Purtse tuulepargi siin. Noh, teine on siis kinnisvara arendus. Nii. Ja võib-olla pool või kolmveerand on metsatööstus. Töös on aga toor puitu, võtad maha, viid sadamasse. No ümber töötlemisest, natuke töötled ümber ka võib-olla, aga kus sa töötled, siin on konkurents juba, no toorpuit, sellepärast ütleme siis pool. Ja mis rohkem neid tegevusalasid Eestis on, kus nagu teenid ülejäänud vajavad nagu sellist noh, turgu või niimoodi ja ülejäänudes on konkurents. Elekter ostetakse ära kõik, puit ostetakse ära, kinnisvara ostetakse ära, aga puulusikid hakkad tegema. Vaat siis pead juba vaatama, et näed, vaata sina Jaan, tahad puulusikid, ütleb, tahaks küll. Aga sinna ei ole sellist ornamenti peal teetud. Mina ostan sealt Poolast ornamendiga. Siis on juba konkurents. Okay. Nii et võt, sellepärast oligi see mõte, et on vaja midagi kindlat. Nagu, ühesõnaga, energiatootmine on see kindel asi, et kus nagu halvad turuolukorrad, näiteks nagu sõjad, asjad, mis, nagu meil praegu siin on,
ei mõjuta või kui mõjutavad, siis positiivselt raha mõttes. Ja, et no, samas kõik need kolm asja, mida sa mainisid, on ka hoiulaenu ühistul ka selles valdkonnas käsi sees, et selle kohta võite rohkem uurida Tartu hoiulaenu ühistu kodulehel, aga üldiselt läheme siis nagu etappi pidi edasi, et viis tuulikut, miks just viis ja kuidas see kõik algas, et ma saan aru, et nendel tuulikutel on ka omad nimetused, meestrahva nimed, et kuidas selle järgi siis orienteeruda või millest siis kõik alguse sai? Noh, kõigepealt ostsime hoonestusõigused, siis põhimõtteliselt hakkasime projekteerima, ehitusõigus oli ka olemas koos hoonestusõiguste ostmisega. Noh, kui oli projekt valmis, siis hakkasime pakkumisi võtma, nagu ma alguses ütlesin. Lõpuks tuli ikkagi sinna maani välja, et oma liikmed ehitasid, sest raha oli vähe ja tuli nagu väga vähe see rahaga toime tulla, tegime etapi kaupa, et kõigepealt oligi. Võtsime, hakkasime teid tegema, tegime teed valmis, platsid valmis siin, eks ole. Siis võtsime kätte, kui need valmis olid, oli siis vaja teha elektriprojekt. See tähendab, et siis sinna püssi alajaama põhimõtteliselt. 13 kilometrit, kui me lume peta, elektriliine sai rajatud. No siis tuulikuid ikka veel ei olnud. No, kui elektriliinid olid valmis, tegime fundamendid. Need olid ka päris suured tööd, siin jääles kõvasti materjali ja ütleme, masinate ja inimtööd. Ja no siis ühel suvepäeval, see oli vist Atla mõisas, meie üks ühistu kaasliige pakkus, et kuule, et saab ühe kasutatud tuulikud. Muidu me olime kogu mõelnud seda, et paneme siin, ütleme, kas Vestase või Laager või mis pakkumised siin olid, uued tuulikud. Aga no uued on ka kallimad ja see kasutegur tootlikus rahalises mõttes oleks väiksem olnud. Ja noh, tema, ja ütleme, hammas ka peale ei hakanud, sest me käisime mitmete pankade uksed, aga meil ei olnud seda raha nagu energiahoiustena nii palju koos, et oleks kohe tagataskust võtnud ja laua peale pandi ja niimoodi. Ja aga võtsimegi kätte ja liige pakkus siis kasutatud tuulikut. Noh, selle tuuliku ostmiseks ei läinud, selle tuuliku mark oli boonus, see vist kuidagi osteti ära või seda ei müüdud või niimoodi. Aga fakt on see, et seal Atla mõisa suvepäeval me mäletan istusime laua taga juhatuse ja nõukoguga ja ühesõnaga seal aktiivsemate liikmetega ja niimoodi ja tegime selle otsuse, et ostame. Ja siis oligi suund nagu selle peale, et noh, vaadata mingi kasutatud tuulikud hea hinna eest korralikult, millel on hooldused tehtud, hooldusajalood asjad, nii nagu need siin on. Ja noh, soodsa hinnaga loomulikult, nii tuulikute mõttes kui transporti mõttes. Ja noh, siis võtsime kõigepealt, panime Aadu püsti. Aadu on meil siin, seal, see on kõige esimene. Noh, ja Aadu ongi see pärast, et A nagu, eks ole, kuidas sa numerdad, et 1, 2, 3, 4, 5 või A, B, C, D, E, aga noh, see on liiga kantseliitlik, et panime siis Aadu, Peedu, Cedu, Teedu, Edu ja ma olen nüüd kuulnud, et kuski mujal kasutatakse ka nagu niimoodi, et mitte ainult tuulikutes, vaid keegi on nagu eeskuju võtnud. Ja noh, oligi ja kui Aadu oli juba püsti, siis ta juba esimene rahavook tekkis, liikmed said ka kindlust, et näed, ikka poisid püstitavad sinna teemad ja siis saime veel lõpuks, ma ei mäleta, kas see oli 2018-19 aasta, tegime hanke siis veel neljale järgmisele tuulikule, Peedu, Cedu, Teedu ja Edu. Ja tõime nad siia Eestisse, panime püsti ja hakkasid tootma. Ja põhimõtteliselt, noh, siin oli probleeme sellega, et seal tekis üks tiivakahju nii-öelda, seal kohtus käime veel siia maani. Ja see on hea huvitav lugu, et ega tegelikult või kahe sõnaga kiiresti mainida, et mis asi see tiivalugu on ja võib-olla tähelepanelikumad vaatajad näevadki, et meie selja taga on siin laiali laotatud mõned tiivikud, et mis lugu sellega on? Ei, no ongi, aga ma siin üksik asju väga ei saa rääkida, kohus käib ja võib-olla ei ole õige, see on kohtu mõjutamine. Aga oligi, noh, et tulid nagu tiivad, ma ei tea, kas 12 või palju neid rekkasid oli, nelja tuuliku tiivad ja ühte tiiba sõideti nagu sisse põhimõtteliselt. Nii et vaat seal oligi siis see küsimus, et tuli hakata vaidlema, et kindlustus ei tahtnud kinni maksta, et minge külaseppade juurde, eks ole, et küll nemad kinni liimivad, aga meie niimoodi ei saa, noh, see tootlikus kannatakse ja kõik nagu see. Nii et see jant oli jälle ühistegevuse jõuga. Vaata, ei oleks seda liikmete jõudu taga olnud, hoiuseid poleks peale tulnud, oleks võib-olla pooleli jäänud. Ei jõua ju kohtus vaielda, eks ole, kui raha ei ole, selles peab ka raha olema. Aga kuna oli, saime ikkagi raha mängu panna, võtta uued tiivad ja noh, nüüd on nagu kõik
korralikud tiivikud nagu tuulikutel ja korralik tootlus selle pärast. Mm-hmm. Ma siin korra täpsustangi üle, et ega nüüd see, et need tiivikud siin on, ei tähenda seda, et üks torn jäi siis vähem püstitamata. Ei, no lihtsalt ossime ühe komplekti juurde nagu mm-hmm. neid tiibasid. Ja nii ta on. Aga põhimõtteliselt ega janti oli noh, igasugust kogu selle protsessiga. Noh, näiteks tuulikute siia toomine oli ka seotud suurte probleemidega. Ja noh, siis ongi nagu tekib, et noh, ei tea, kes siis valetab, et kas Saksa riik valetab või tuuliku ehitaja või transportivirma või kus see info nagu on. Et tekib igasugust mõtted, et kas need tuulikud üldse kohale jõuavad. Minu mäletamist mööda oli niimoodi, et pool aastat tulid Saksamaalt need tuulikud siia. Ja probleem oli selles, et alguses oli mõeldud nagu maantetranspordiga, aga üks liiduma ei annud seal luba laiedele ja suurtele eri veostele. Ja siis tuli tuua läbi Taani väina sealt niimoodi laevaga. Ja tulidki laevaga Paldiski sadamasse. Ja Paldiski sadamast toodi siis mööda maanted öösel siia. Mm-hmm. Aga kuidas, ütleme nüüd, tuulikud on püsti, töötavad, siis genereerivad seda elektrit, mis on siis hoiulaenu ühistule puhas kasum, et... sellise protsessi kogu käima lükkamise poole pealt, et noh, nagu sa kogu aeg mainid, et see on ühistegevus, et kuidas siis ühistu liikmed sellesse projekti algselt nagu suhtusid, et kas oldi skeptilised ja kui see nagu venis mingil määral, et kas tuli kriitikanooli, et kuidas sa nagu neid ühistu liikmeid hoiad kogu aeg kursis kogu toimuvaga ja suudad neid nagu hoida selle ree peale, et jah, teeme, et kõik on hästi, et kõik liigub, et kõik on tore. No ütleme, eks ühistusse on ka tuldud usalduse peale. Ega päris tänaval sisse astuvad niimoodi, et ohoo, et vaatab Tartu hoiulaenu ühistu ja ma panen siia, et ei uuri ka vaata midagi. Siuksed on vähe. Et paljud ongi nagu sellised, kes on mitu aastat enne uurin mõelnud, analüüsinud ja siis tulevad liikmeks. Ja eks energiahoiustega oli samamoodi, et ega noh, kohe suure euroaga ei tõrmatud peale. Et noh, et ma tahan paigutada siia niimoodi. Aga noh, jupi kaupa ikkagi tuli. Alguses olid esimesed julged niimoodi, noh, see on iga protsessi juures. Ja lõpuks tuli siis, mida rohkem siin edenes, teed edenesid, elektriliinid edenesid, esimene tuulik sai püsti, esimesed tootmisandmed niimoodi, et niimoodi pandi. Liikmetele tuleb teha suur kummardus, sellepärast, et noh, siin on ka vahepeal olnud mingid kohtuprotsesse, kus siin taheti ehitusload tühistada enne, kui me siin ütleme, esimest püsti saime panna ja niimoodi. Ja, no kui siin üldse hakkas suur jant pihta nagu Eesti Vabariigis selle kaitseministeeriumi piirangute ja kõige sellega. No ja oli jah siin, kus oli jant selle kaitseministeeriumiga, kus taheti üle Eesti üldse siin kaitseministeeriumi piirangutel viidates tuulepargi ehitusse seisma panna. Et noh, siis oli ka see küsimus, et võib-olla tühistada meie pargi ehitusload, muidugi seda ei tehtud, aga ajakirjanduses vahtu löödi. Noh, paar liiget telistas, uuris, mitte niimoodi, et kuulet anna raha tagasi kohe, et ma ei usalda enam. Uuris, vastasime ausalt, kuidas on, ega ei saanud öelda, et kindlasti me võidame või midagi. Aga me ütlesime, et me lahendame need asjad ära ühte või teistpidi. Ja noh, lahendasimegi. Ja alati oleme lahendanud. Ja ometigi siin nad nüüd seisavad ja töötavad. No ütleme, kunagi ei ole meeldis siis võib-olla ebameeldiv rääkida rahast, aga paratamatu hoiulaenuühistus see teema on aktuaalne. Et mis sellise selle kogu projekti siis käima tõmbamise eelarve või see kulu on olnud ja kui palju on siis nagu tulu ja kas on see ennast nagu tagasi teeninud, kui palju siis ühistuliikmed on sellest kasu saanud ja nii edasi. Mm. No ühistuliikmete kasu on olnud see, et oleme alguses peale alates 2014. aastast, kui me esimesed hoiused sisse võtsime, 5,5% aastas intressi maksnud. Ja noh, need intressid on ka siin ikkagi selle projekti kogukulusse ju läinud. Sest noh, esimestel aastat meil tuli ehitada, aga meil tuli ka intressi maksta, aga toodangut ei tulnud. Nii et suurusjärku jääb see, noh, ma siin kopikatega ei räägi, aga ütleme niimoodi, et 17 miljonit sisuliselt. Noh, koos kõik tuulikud, mm-hmm. elektriliinid, teed, platsid, intressi toiustajatele ja niimoodi. Nii et sellega on see kõik püsti saanud. See on 54 aastaks need hoonestusõigused põhimõtteliselt. Noh, sel hulgas on ka hoonestus selle maa hind, eks ole, hoonestusõiguse tasu. Ja põhimõtteliselt maa on 54 aastaks, 10 aastat on läinud, liinid, noh, need suudaksid teenindada kaks korda sama suurt parki, nii et võib-olla tulevikus, kui kuskil siin lähedal midagi keegi teeks. Noh, võib-olla on see koostu võimalik, võib-olla ei ole, ei oska öelda, sellega arvestada ei saa. Aga fakt on see, et noh, need liinid püsivad ikka.
30 aastat, 40 aastat, eks ole. Tuulikud on olemas, ma arvan, et enda eluiga võiks olla veel ikka mingisugune 20 aastat. Noh, siis oleks veel 30 aastat maa hoonestusõigust järgi. See tähendab seda, et kas asendada need tuulikud või on mingi parem tehnoloogia saab püsti panna. Nii et see on nagu selline pikki investeering, mida on teinud liikmed ja mida ühist on siis realiseerinud. Ja noh, me arvestame ka amortisatsiooni siin. See tähendab seda, et vähemalt minu mõte ja ühistu mõte on nagu see, et kui 20 aasta pärast näiteks need tuulikud välja vahetada, et siis ei oleks vaja liikmetelt raha juurde küsida, vaid saaks nagu selle amortisatsiooni fondi arvelt asendada ja oleks see projekt nagu selles mõttes isalt pojale ja pojapojale ja nii edasi. Nagu. Noh, jah, ma ütlesin, projekti maht kuskil 17 miljonit eurot. Sellega tulin välja, nüüd tuulikud toodavad. 2021. aastal oli müügitulu kuskil natuke üle 2 miljoni euro. Intressikulud, hoolduskulud, asjad, amortisatsioon läks maha. Jäi kuskil 100 000 eurot miinust. No probleem oli selles, et esimene aasta ka, kui nagu täis mahuga tootis, kus ta sai nagu taastuvenergia toetust ja elektri hinda, aga elektri hind oli meil fikseeritud 50 euro peale. No aasta algus oli ta vähem kui 50 eurot, siis me aasta algus natuke võitsime, aga aasta teisest poolest hakkas kõvasti tõusma, siis me selles mõttes jäi hulka tulu nagu saamata. Aga selle me oleme nüüd kompenseerinud 2022. aastal. No inimesed on küsida, millal dividende saab. No kui ta esimene tegevusaasta jäi 100 000-ga tänu amortisatsioonile miinusesse. Mm-hmm. Kui amortisatsioon ei arvesta, see amortisatsioon minu mäletamist mööda on seal kuskil pool miljonit. Noh, mis tähendab seda, et tegelikult reaalselt ta ikkagi oli plussis, aga ma, nagu ma ütlesin, me peame koguma ka amortisatsioonifondi, et 20 aasta pärast ikkagi liikmetelt kerjama ei lähe, vaid ehitame ise uuesti üles. Aga jah, nagu ma ütlesin, 2022 aasta ja head elektriinnad ja ka head tuuleolud on seda kompenseerinud. Näiteks jaanuaris oli pool miljonit eurot müügitulu ilma käibemaksuta, no koos taastuvenergia toetusega. See on siis veerand, ühe kuuga veerand 2021. aasta toodangust. Veebruaris oli ka hea kuu, märtsis oli hea kuu ja minu arvates esimene kvartal jäi puhas kasumit 400 000 eurot. Nii. No kui me projekteerime selle keerulises keeles öelduna aasta toodanguks eeldusel, et siia välkusid sisse ei löö, muide esimesel aastal, kui me kõik püsti saime, kohe lõi juuni uus välgu sisse, kohe oli jälle kindlustusjuhtum. No me saime sealt rahad, saime osaliselt tagasi ka seda ärikatkestuskulusid, et ta ei tootnud kindlustusseltsilt. Aga no sellega tuleb ka arvestada. Kindlustus on küll peal, aga sellega ei pruugi kohe saada ja ega kõike ei üvitada. See on ootamatu faktor, mis kohe esimesel aastal ka ennast realiseeris. Ja võib-olla lastakse tankidega puruk või raketid tulevad. Me ei saa välistada neid asju. Tüü selle ees. Jah, täpselt. Või mis iganes võib juhtuda, elektriinnad langevad alla, eks ole. No tarbetel oleks hea. Energiajustajatele mitte nii hea, eks ole. Aga no ütleme, kui läheb edasi nii, nagu ta läheb ja ta läinud on, siis ma arvan, et 1,5 miljonit võiks tulla 2022. aastal kasumit. See on siis peale seda, kui see fikseeritud intress 5,5% on makstud. Selle kulude hulgas on ka ütleme need kulud, et eelmine aasta me saime ikkagi need ka ära katta ja siis tuli nipet-näpet nagu ütleme natukene miinust. Selle aastal juba jah, kolme esimese kuuga 400 000 eurot kasumis, nii et kuskil 1,5 miljonit võiks olla 2022. aasta kasum. Ja kui seda ära jagada, noh, kas kõike välja maksta, ma usun, et mõistlik on ikka jätta natukene reservi ka, aga näiteks kui kas 0,5 miljonit välja maksta, 0,5 miljonit jagada ütleme siis selle Eesti Ühistuenergia osakapitaliga, see võiks olla toodanguks, tootluseks kuskil 8% või 7% juurde sellele 5,5%. No vaata, siin ma tahan veel kord öelda, et siin me tegeleme ennustamisega praegu. Mm-hmm. Aga kui niimoodi läheks ja loodame, et läheb, siis tegelikult teist sama palju või natukene peale võiks ju juurde saada, kui siia maani on selle 5,5% see fikseeritud intressi näol saadud. Seda siis juba 2023. aasta alguses. Nii et loodame kõik ühiselt, et niimoodi läheb. Suurepärased numbrid. Aga tihti käis läbi sõna amortisatsioon ja panengi tähele, et tegelikult meie siin jääb kaadri taha on üks tuulik, mis ei tööta.
Et mis põhjusel see siis praegu hetkel seisab? Hooldustööd käivad. Hooldustööd. Kaks korda aastas on hooldus. Ehk siis ei ole niimoodi, et pärast pannakse püsti, asi lihtsalt tiksub ja nii edasi, vaid ikkagi nähakse vaeva, parandatakse, tehakse hooldustööd, et siis see ongi see nii-öelda amortisatsiooni kulu, et võimalikult kaua kestaks, on nii-öelda kulumisfaktor sinna sisse arvestatud ja siis kui on vaja välja vahetada, no, et siis ongi sellest nii-öelda viimse ressursini on välja võetud. No nii sellest. On, jah. Et ei ole nii-öelda jäetud lihtsalt lageda taeva alla, et projektiga tegeletakse ka edasi, et ei ole, ei saa nüüd öelda, et olete tuulikud püsti ja oletegi lõpu finishis või nii-öelda sadamasse jõudnud, et tööd vist jagub. Ei, nii ei saa ja kõik, mis liigub, see kulub. No see on nagu autol, aga suurema skaalale, siin on ju käigukastid, siin on õli vaja vahetada, ammasrattaid kontrollida. Ameerikas sai õli tellitud, minu arust arve oli, kui ma õigesti mäletan, 75 000 eurot. No see on ütleme 2-3 aasta peale, 2-3 aasta varu, natuke lattuga ostetud. Nii et siuksed kulusid ikka läheb ja aegajalt on ka, et osad kindlustus hüvitab, osasid ei hüvita. Ikka on see, et kas välk lööb sisse, on mingi seadne rivist välja löönud. No suuremad kahjusid on arva, aga võib neid ka ette tulla. Nii et kõige sellega tuleb arvestada, siis on nagu tootmisseisak võib olla. Aga no suures plaanis ikkagi jääb 100% juurde või siiamaani on jäänud nagu see tootmise või aeg või efektiivsus või see. Vot, selline ongi siis Purtse tuulepark, nagu eelnevalt ka sai öeldud, et võib-olla ka Tartu ja Hoiu-Laenu ühistu ja ühistu liikmete siis kõige grandioossem projekt, mis on siis täiesti toimiv, eksisteerib, et kui keegi ei usu, tulge ja sõitke mööda, näete isegi, et päris ausalt on olemas ja see on ühistegevuse tulem, et mis siin öelda on, et kui huvi selliste projektide vastu on, sellistes ühistegevus kaasa lüüa, siis Tartu Hoiu-Laenu ühistu lehekülg tartuhly.ee valige oma brauseris ja vaadake siis nii-öelda need tutumistingimused üle. Ja kui teid huvitab see, mis meie siin teeme Tartu televisioonis ja ühistu saates, siis vajutage subscribe või siis tellinuppu seal allpool või siis vajutage pöiale, kui teile see sisu meeldis, et annate sellega teada ka YouTube'ile, et see sisu on päris hea ja te soovitate ka oma sõpradele ja niimoodi jõuad ka nemad meieni ja siis on nii-öelda võib-olla ka rohkem ühistu liikmeid, suuremad projektid, veel grandioossemalt saab ellu viia. No täpselt. Ja ütleme siis veel niimoodi, et kuigi ilm on täna vihmane, siis väga palju rõõmu on näha nendes tuulikutes. Nad toodavad iga tiiva tõmme, mis on ju sulaselged eurod, nii et ka vihmases päevas võib rõõmu olla. Täpselt nii. Aitäh vaatamast!